ja võitlus algab. Need võitlejad on erinevad relvad. Karlisel on natukene pikem ja pikem mõõk. Ja mannil on sõjanui, mis on küll lühem, aga on väga ohtlik riitsis ja ehk siis lähivõitluses. Võitluses võid kasutada aktiivselt nii relva kui ka kilpi. Tabamus kilpiga annab ka punkti. Siin raund lõidub väga aktiivselt. Algus oli nagu nägite väga aktiivne, aga nüüd enam ei ole. Esimene raund lõppes. Selles võitluses